Bei enger neier Editioun vu Sports Fun and More hunn eis Bouwen vum Uelzechtkanal eng nei Sportaart entdeckt. Moien zu enger neier Sendung vu Sports Fun and More. De Jeff huet mech heihinner gebueden, huet gesot déi éischt Dier lénks. Ok, éischt Dier lénks. Jeff, wat maache mer haut? Lasertag! Mir waren op den Houwald bei Laser Game Evolution Lasertag spillen. Dëst ass eng Aktivitéit bei där et virun allem ëm de Spaass geet, ob mat der Famill oder mat Kollegen, Ob weiblech oder männlech, mat Konzentratioun, Ausdauer, Fair Play an Teamgeescht verbréngt een dobäi sécherlech en onvergiesslechen Nomëtten. De Prinzip vu Lasertag ass einfach, An zwee oder dräi Teams opgedeelt, gëtt all Spiller fir d'éischt e Pseudonym un, mat deem en dono an de Statistiken an de Resultater gespäichert gëtt. Nodeems en da seng West a seng Laserpistoul huet, geet et och scho lass. An 3 verschidde groussen Hale muss jidderee probéiere sou vill wéi méiglech Spiller vun der géignerescher Ekipp ze treffen, ouni dobäi selwer getraff ze ginn. Fir een Treffer gëtt et 100 Punkten an et verléiert een der 50 wann ee selwer getraff ginn ass. Dëst erméiglecht, dass jiddereen déi ganz Partie vun 20 Minutte kann duerchspillen a réischt dono rechent de Computer d'Gewënnerteam an de beschte Spiller aus. Déi zwee Niveauen an der Hal, d'Däischtert an déi haart an intensiv Musek, droen zum Adrenalin bäi an ob der et gleeft oder net, et kënnt een heftegt an d'Schweessen. Doduerch dass een op ville verschiddene Plaze vun der West a souguer der Pistoul ka getraff ginn, muss een ëmmer alles am Bléck halen an et kann een zu aller Zäit iwwerrascht ginn. Mir si fäerdeg mat eiser Partie. Jeff, wéi hues de et fonnt? Ech hunn et extrem spaasseg fonnt. A wéi vill giss du der gi vun enger Skala vun 1 bis 10? Oh, ech hunn et geil fonnt, also 8. Wann Schiffbild. Ok, ni, ni, ni. Wann Schiffbild. Oh, oh, 9,5, 9,5! You talking to me? Are you talking to me? Mat een enke ech misste laachen.